Primeiru-Ministru husu defensór públiku sira tenke servisu ho responsabilidade atu defende povu ho lia-loos. Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão apela ba defensór públiku sira atu hala'o servisu ho responsabilidade hodi defende povu kbiit-laek sira ho lia-loos. Xanana apela ida-ne'e durante partisipa serimónia pose ba Defensora Públika Jerál Adjunta no Defensór Públiku Estajiáriu na'in haat. Tuir Xanana, defensór públiku sira presiza akompaña kazu ida to'o iha finalidade no esplika didi'ak ba ema hirak ne'ebé seidauk entende lala'ok justisa ho di'ak. Imi mak defende, ohin ita temi vulneráveis, mas imi mak defende povu. Advogadu sira barbarak, barbarak, simu osan barak, defende to'o mate. Sira ne'ebé osan la iha, buka imi. Tanba ne'e, se buka imi, defende ho di'ak. Tanba lae, justisa ba ema sira ne'ebé bele iha osan atu defende an. Tanba ne'e mak imi, se fó parabéns ba imi, la'ós tanba imi sei sai boot ona, mas fó parabéns ba imi ne'e hanesan apresiasaun ida ba imi-nia esforsu iha imi-nia formasaun ne'e. Kbiit iha karik imi ne'e ema la liga, ema husu maka advogadus. Osan selu, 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 selu. I favór ida. Kuandu kaer kazu ida, kaer to'o. La'ós katak imi hotu-hotu sei manán iha kualkér kazu, maibé buka fó apoiu ba vítima ne'e. Hodi dehan karik oinsá, oinsá. Lae, ita-nia povu mós la entende justisa ne'e la'o oinsá. Esplika, ko'alia. Hanorin. Lae, ita temi de'it Konstituisaun da Repúblika, leis, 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 blá, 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 blá. Povu dehan ami la hatene buat ne'e, ami lee mós la hatene. Defensór Públiku Jerál Câncio Xavier husu emposadu sira servisu ho responsabilidade nu'udar defensór públiku. Atribuisaun responsabilidade ne'ebé ohin ita-boot sira lee iha termu de pose. Ida-ne'e hanesan nu'udar matadalan ida ne'ebé ita hotu hamutuk atu halo servisu. Ita sei la halo buat seluk ne'ebé fora husi estatutu hatete. Defensora Públika Jerál Adjunta Márcia Maria Sarmento hateten, promete sei hala'o knaar ho di'ak no responsabilidade atu fó apoiu ba Defensór Públiku Jerál hodi asegura dezenvolvimentu instituisaun nian. Ha'u simu knaar nu'udar Defensora Públika Adjunta. Ha'u sei hala'o ha'u-nia knaar ne'e ho di'ak no responsabilidade. Sei fó apoiu ba iha Exelénsia Defensór Públiku Jerál hodi asegura instituisaun nia dezenvolvimentu. Ha'u sei dedika ha'u-nia servisu tuir konfiansa ne'ebé maka atribui mai ha'u. Ha'u sei la halo asaun sira ne'ebé mak sees husi objetivu Defensoria Públika nian. Ho kompromisu ida atu kontinua dezenvolve prestasaun servisu husi ajentes Defensoria Públika sira-nian, hodi oferese asisténsia jurídika ne'ebé mak di'ak ba no gratuita ba sidadaun hotu-hotu ne'ebé mak sei nafatin halerik ba justisa. Defensora Públika Jerál mós sei diskute didi'ak polítika Defensoria Públika nian, hodi promove servisu defensór públiku nian tuir misaun no vizaun Defensoria Públika ne'ebé define ona iha estatutu. Adérito Ximenes, Benvinda Ximenes, GMN.